Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, saya Cindy Septiana Putri, mahasiswa D3 Keperawatan SKJ Bojonegoro. Di sini saya akan menampilkan role-play tindakan keperawatan serta penyuluhan kesehatan pada pasien dengan postoperatif. Tindakan keperawatan yang akan saya lakukan diantaranya adalah pengukuran TTV yang meliputi tekanan darah, suhu tubuh, RR, dan juga nadi. Selanjutnya ada observasi perdarahan berupa manajemen nyeri pasca operasi, pengukuran bising usus, dan juga pengukuran kesadaran. Tindakan penyuluhan kesehatannya diantaranya ada relaksasi nafas dalam, batuk efektif, dan juga mobilisasi dini. Berikut tampilan dari roleplay dari saya. Selamat menyaksikan. Permisi Ibu, selamat sore. Ya Mbak, perkenalkan saya Cindy Septiana, perawat dari SKJ Bojonegoro yang bertugas sore hari ini untuk merawat Ibu. Sebelumnya dengan Ibu siapa? Ibu Roro. Ya, alamat? Itu Blora Mbak. Usia Ibu? 35. Saya pastikan gelang pasiennya dulu ya. Ya, betul. Baik Ibu, yang akan saya lakukan di sini diantaranya nanti kita akan melakukan tindakan perawatan serta penyuluhan kesehatan setelah Ibu operasi ya. Diantaranya ada latihan relaksasi nafas dalam, batuk efektif, dan mobilisasi dini. Kurang lebih dilakukan selama 30 menit. Apakah Ibu bersedia? Ya Mbak. Baik. Sebelumnya pertama kita akan melakukan pengukuran tanda-tanda vital terlebih dahulu ya. Diantaranya ada tekanan darah, terus suhu dan nadinya, serta pernafasan. Saya akan mempersiapkannya terlebih dahulu ya Ibu. Sebelumnya kita akan cuci tangan terlebih dahulu sebelum melaksanakan tindakan pada pasien. Di sini saya menggunakan hand gel. Tangan 6 langkah. Selanjutnya menggunakan APD berupa sarung tangan. Yang pertama kita lakukan adalah pengukuran tensi terlebih dahulu. Bisa agak dinaikkan Ibu. Sembari mengukur tekanan darah, saya juga akan mengukuran respirasi, yaitu pengukuran pernafasan pada pasien selama 1 menit. Diperoleh tensi pasien 120/90 dan RR-nya 24.
bisa dibersihkan terlebih dahulu sendiri. Ini sih ya, dikemit ibu tangannya. Saya sambil mengukur tadi ya selama 1 menit menggunakan. Sudah 1 menit, didapatkan hasil pengukuran tensi 64 dan suhunya saya lepas ibu, didapatkan 36. Selanjutnya saya akan memeriksa mengobservasi nyeri setelah operasi nih ibu. Untuk nyerinya ibu dirasakan di sebelah mana? Sini mbak, apa bawah perut itu Rasanya bagaimana ibu? itu kayak apa, ada kesayat-sayat itu loh mbak, sama kayak terbakar gitu. Itu kadang-kadang kerasa, kadang-kadang enggak. Oh iya, terus kalau saya kasih skala guys dari 1 sampai 10, ibunya rasanya itu di nomor berapa? 6 mbak. Iya. Terus untuk rasa yang dirasakan itu sering atau bagaimana? Ya kadang-kadang itu kerasa, kadang-kadang itu enggak kayak gitu. Oh iya. Itu hilang timbul. Jadi hilang timbul nggih, rasane niku napa? Perutnya sing bekase panas terus kesayat-sayat ngoten. Nggih, Iya. Lanjut ibu ya, diperiksa bising ususnya. Di sini bertujuan untuk mengetahui apakah ada distensi usus atau penumpukan udara serta ada penumpukan sisa makanan atau tidak. Biasanya tuh kalau ada penumpukan pasti akan ada masalah pada ibu, kesulitan BAB. Bisa dibuka ibu perutnya? Mana deh? Buka mbak. Pemeriksaan bising usus ini dilakukan pada usus besar dan usus halus, yaitu di area kolon ascendens, kolon transversum, dan kolon descendens serta sigmoid. Dilakukan selama 1 menit, dicari suara bising usus yang kruk-kruk. Biasanya pada pasien post-op, suara bising usus terdengar semakin hilang. Normal suara bising usus yaitu 5-35. Baik ibu, sudah saya lakukan pemeriksaan. Di sini didapatkan suara bising usus 15. Untuk pemeriksaan kesehatannya sudah nggih. Selanjutnya saya akan melakukan tindakan penyuluhan kesehatan. Yang pertama kita akan belajar relaksasi nafas dalam. Bisa dibaca nih Bu leafletnya, nanti saya juga akan menerangkan. Relaksasi nafas dalam itu bertujuan untuk mengurangi rasa nyeri yang dirasakan ibu serta mengurangi rasa cemas dan gelisah yang ibu rasakan. Tekniknya dapat dilakukan, itu bisa dilakukan secara mandiri jika ibu masih merasakan nyeri saat sudah berada di rumah, atau dapat dengan bimbingan keluarga. Tekniknya dengan menghirup napas dalam, kemudian ditahan sebentar lalu dihembuskan melalui mulut. Bagaimana ibu, sudah jelas? Bisa kita praktekkan?
Langsung saja ya Ibu. Tarik nafas, 1, 2, 3, tahan. Hembuskan perlahan melalui mulut, 1, 2, 3. Lagi Ibu ya, 1, 2, 3, tarik nafas dalam, tahan. Hembuskan perlahan melalui mulut, 1, 2, 3. Sekali lagi Ibu ya, 1, 2, 3, tarik nafas, tahan. 1, 2, 3, hembuskan perlahan melalui mulut. Bagaimana Ibu perasaannya? Udah agak mendingan Mbak, lumayan. Agak berkurang ya nyerinya? Yes, selanjutnya kita akan melakukan tindakan mobilisasi pasca operasi ya. Di sini bertujuan untuk mengembalikan kemampuan aktivitas secara mandiri dan mempercepat proses penyembuhan serta mempertahankan peredaran darah. Bisa dibaca terlebih dahulu Ibu ya, dipahami. Untuk tekniknya di baliknya Ibu ya, 6 jam sampai 10 jam pertama bisa dilakukan setelah operasi, biasanya dilakukan tindakan miring kanan dan miring kiri. Kemudian setelah itu belajar untuk duduk bersandar di tempat tidur, serta nanti kita akan belajar berjalan dan berdiri di sekitar secara mandiri. Paham Ibu? Paham. Langsung saja kita lakukan ya. Langsung saja Ibu ya, kita lakukan tindakan miring kanan dan miring kiri. Mbak. Bisa menghadap, Ibunya menghadap ke kanan, ke kiri. Kakinya ditekuk siku-siku Ibu. Ini ya. Bisa? Bisa. Balik Ibu ya, sudah. Selanjutnya yang kiri, yang kanan. Bisa Ibu ya. Seperti tadi Ibu ya, ke kanan. Sakit gak Ibu? Ampun. Selanjutnya Ibu bisa duduk bersandar di tempat tidur. Pelan Ibu. Oke, bisa nih. Selanjutnya terakhir kita belajar duduk, kakinya berada di bawah nih Ibu, sambil kita nanti belajar untuk berjalan. Iya. Agak minggir Ibu ya. Kita belajar duduk, kakinya bisa diturunkan. Terus gimana Mbak? Kuat Ibu ya dibuat duduk begini. Mbak bisa. Belajar untuk berdiri ya Ibu. Iya. 1, 2, 3. Belajar jalan Ibu, pelan-pelan. Pelan deh. Oke. Ya, langsung kita balik lagi ya Bu ya. Pelan-pelan. Oke. Boleh duduk Ibu. Oke. Jadi Ibu bisa kembali duduk bersandar di posisi semula. Selanjutnya, saya akan mengajarkan Ibu teknik batuk efektif ya. Di sini bertujuan untuk ketika Ibu batuk dapat menghemat energi yang dibutuhkan, sehingga Ibu tidak terlalu merasa kelelahan saat batuk ya. Kita ambil terlebih dahulu Ibu ya. Saya akan menyiapkan perlengkapannya. Di sini saya memasang underpad, kemudian pot berisi air dan desinfektan untuk membuang dahak pada saat batuk. Tekniknya hampir sama Ibu dengan pernafasan, relaksasi nafas dalam, yaitu tarik nafas dalam
kemudian ditahan sebentar lalu dihembuskan melalui mulut secara 3 kali. Untuk yang terakhir dibatukkan secara langsung saat mengeluarkan nafasnya. Bagaimana Ibu? Paham? Berarti yang terakhir Langsung dibatukkan saja. berarti nggak usah tarik nafas, Tarik Tetap. nafas tetap, terus kan ditahan, habis itu buang nafasnya, sekalian langsung batuk. Oh iya. Nggak usah hitungan 3, nggak usah. Nggak usah. Paham Ibu? Insyaallah. Langsung saja Ibu ya. Tarik nafas. 1, 2, 3, tahan. Hembuskan perlahan lewat mulut. 1, 2, 3. Tarik nafas. 1, 2, 3, tahan. Hembuskan perlahan melalui mulut. Yang terakhir, untuk setelah tarik nafas ditahan langsung dibatukkan ya Ibu. Oh iya. Tarik nafas, tahan, batukkan. Oke, ini Bu tisunya untuk mengalah, ya. Setelah itu minum air hangat ya Ibu untuk melancarkan. Iya. Bagaimana Ibu perasaannya setelah belajar teknik batuk efektif? Apakah untuk batuknya bisa lebih ringan dan tidak terlalu berat saat batuk atau bagaimana? Oke sih Mbak. Yeah. Jadi untuk tindakan penyuluhan kesehatan ini bisa dilakukan secara mandiri dan dapat meminta bantuan keluarga jika Ibu masih membutuhkan bantuan. Ibu setelah dilakukan tindakan perawatan serta penyuluhan kesehatannya, bagaimana perasaan Ibu? Lebih nyaman sih Mbak. Lebih nyaman ya? Iya. Lega. Baik, kalau begitu saya bereskan dan saya mengucapkan terima kasih atas partisipasi Ibu dalam melakukan penyuluhan ini ya. Nanti 2 jam lagi akan saya cek kembali kondisi kesehatan Ibu. Iya. Selamat sore Ibu. Ya, terima kasih. Baik teman-teman, untuk evaluasi dan juga dokumentasi hasil tindakan keperawatan didapatkan data tekanan darah pasien 120/90 mm/Hg, RR pasien 24 kali per menit, nadi 64 kali per menit, dan juga bising usus 15 kali per menit dengan suara semakin menurun dan semakin hilang. Untuk manajemen nyerinya, nyeri dirasakan akibat postoperatif, pembedahan sesar, kemudian kualitas seperti tersayat dan terasa terbakar di sekitar area pembedahan, kemudian lokasi berada di bagian perut bawah, lalu rasa nyeri dirasakan hilang timbul. Untuk kesadaran pasien diperoleh, pasien berada pada kesadaran kompos mentis dengan kemampuan membuka mata spontan, kemudian kemampuan verbal, pasien dapat bercerita secara lancar, dan juga motoriknya pasien dapat melakukan tindakan sesuai perintah namun dengan gerakan lemas, yaitu jadi GCS-nya dapat diukur dengan nilai 455.14 pada kesadaran kompos mentis. Sekian video yang dapat saya sampaikan, kurang lebihnya mohon maaf. Semoga bermanfaat dan terima kasih telah menyaksikan. Semoga bertemu kembali.